Curiga ini nih. Wah, apaan ini? Seruling. Eh, siapa yang lagi yang lempar? Gua lagi enak makan ini. Peci gua jatuh lagi. Siapa lu? Pakai nipu-nipu lagi. Keluar lu. Aduh. Adem bener ini cuaca ya. Tapi sayangnya si Neng kenapa ya? Gak mau nerima cinta aye. Padahal kan aye kan cinta mati sama si Neng. Punya seruling sakti peninggalan babe aye. Gak bisa percuma digunain. Ya, coba dah aja tiup seruling ini. Mungkin barangkali si Neng bisa dengar suaranya. Ya, mudah-mudahan aja nih suara suling bisa dengar si Neng. Kenapa ya mata jadi ngantuk ya? Aduh, mendingan tidur dulu bentar deh. Daripada pusing mikirin si Neng. Lumayan juga nih. Makan tuh. Aduh. Saking keenakannya ya ketiduran di sini. Terus, aduh, ini suling aja kemana ini? Waduh, jangan-jangan suling aja diambil orang nih, raib semua. Waduh, bener-bener apes nih. Pakai acara suling sakti tinggalan babe gua hilang lagi. Wah, jangan-jangan ini diambil garong ini. Si Udin kemana lagi si Udin nih? Wah, jangan-jangan si Udin nih di warung si Neng kali ini. Coba gue lihat si Neng, sono ada kali. Aduh. Kalau bukan amanat babe, gua nggak bakalan mau nih nyari adek gua. Cuaca mulai teduh lagi. Kemana gua nih harus cari? Aduh. Bang itu, kalau gue curigain ini. Wah, apaan ini? Seruling. Hasil rampokan rasanya nih segarang nih. Wah. Kemana tuh garong larinya tuh kagak ketahuan itu. Habis ngerampok dari mana nih? Jatuh nih rupa-rupanya seruling. Aduh. Apa ini keunikan nih? Pengen coba. Ada apa ini? Wah. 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 Ternyata ini seruling sakti yang selama ini jawara-jawara pada cari. Kalau begitu, gua harus melanjutkan perjalanan gua. Gua cari adik gua. Orang kate. Mana lagi nih yang jaga warung? Emang udah kagak doyan duit apa? Bang Ridwan mana lagi ya? Mana mau hujan lagi? Ah, gua gas dulu ah. Eh, siapa lagi yang lempar? Gua lagi enak makan ini. Peci gua jatuh lagi. Siapa lu? Pakai nipu lagi. Weh, lu bang. Enak-enakan lu duduk di mari. Iya bang, gua kata siapa lu bang? Ayo bang, abang, duduk dulu bang. Oh. Weh, bang, apa bang? Enak-enakan lu duduk di mari. Iya bang, daripada gua ngapain bang, gua di warung aja gue ngegaris sama minum bang. Ini ngomong-ngomong ibu punya warung kemana? Wah, gua nggak tahu bang. Hah? Nggak tahu gue. Cuma dari kagak tahu. Iya, orang dari tadi aja gua makan gegares juga di sini. Emponya yang jualannya nggak ada. Eh, Den, gue punya tugas buat lu, Den. Tugas apa bang? Ini, Den. Suling sakti ketinggalan babe gue. Iya, kenapa? Raib diambil orang. Stop rojing. Iya. Pokoknya, Hah? gue nggak mau tahu ya. Iya. Lu cariin tuh suling sakti. Siap-siap bang, gue cariin. Iya. Siap. Petinya apa bang? Eh, masalah itu mah tenang aja. Jangan salah. Tuh, kebun di samping gue rumah gue. Gua kasih buat lo. Bener tuh bang? Iya. Oke, gue cariin bang. Yaudah sekarang dia lu sekarang lu cari dah tuh suling sakti. Oke. Iya. Taruh bang. Daripada gue nyari dulu, gue makan dulu. Eh, Din. Lu kerjaan lu garas melulu. Ya, nih bang nih. Ntar bang, gampang tuh tugas. Aneh akan lakukan. Eh, gue pengen tanya sama lu, Din. Ah, Lu kan jawara. iya. Itu kenapa cincin pakai hilang segala batunya? Apaan sih? Itu cincin. Cincin? Ini Kenapa? gagangnya doang, batunya kemana? Lah, gua kagak nggak ini. Untuk kemana dia nih? Lu jangan malu-maluin gue, Din. Ya Allah, gue nggak tahu bang nih. Iya. Ya udah, oke. Ke garas soalnya. Pokoknya intinya lu cari tuh suling sakti. Oke. Oke, cari. Ya. Lah, Assalamualaikum. salam. Aduh, ini bener-bener punya anak buah. Nggak ada kerjaannya, makan mulu kerjaannya. Disuruh tugas, badokan mulu, disuruh badokan mulu. Ah. Mana lagi nih gue cari saudara gua. Pesen dari babeh gue harus temuin itu adek gua. Dia adek gua satu-satunya. Aduh, makin gelap cuaca nih. Harus kemana lagi gue cari saudara gue ini? Aduh. Mau ke pasar beli apa ya? Suara suling siapa ya? Merdu banget tuh. Mana itu ya? Kayak pemuda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Neng. Maaf, Neng. Kalau abang mengganggu perjalanan Neng. Ya mau ke pasar nih bang. Wah, sini ngomong siapa ya lo? Berduaan. Anak perawan desa yang sebelah mana ini? Wah, waduh ini sama bos gua, Bang Ridwan. Tong banget nih orang masuk wilayah gue. Mungkin ayah minta maaf, Bang. Iya. Kalau masuk wilayah abang. Tapi ada apa abang pakai ngeras-ngeras suara begitu? Lu nyusahin bang di wilayah gue. Oh, jadi abang mau ngajak berkelahi sama ayah? Iya bang. Oh, kalau Gua begitu nantang. mah abang mau jual, ayah mau borong. Jadi. Nah, Itu orang bawa seruling. Jangan-jangan itu seruling sakti yang dicari Apa lu bang, pelongo pelongo? sama Bang Ridwan. Lihat aja bang. Gua harus bisa. Jadi kan kita berantem. Itu seruling. Bisa jadi kaya. Gua nih. Jadi bang. Waduh, rupanya lu punya kemampuan juga. Iyalah. Coba gue lihat bobolian lu. Ya, sini. Sakti banget bang. Aduh. Bangun lu. Heh, Ya bang. Ya bang. Ya bang. bocah baru kemarin udah berani ngelawan-ngelawan gua. Kabur. Ini Babe kemana ya? Dititipin warung malah ditinggalin. Ya ampun, Babe, Babe. Tapi ngomong-ngomong tadi cowok sebelah dari mana ya? Udah serulingnya merdu banget. Orangnya juga cakep. Gimana ya itu? Jadi kebayang-bayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Neng di sini. Iya, Neng, orang ayah tadi habis belanja, ini warung Babe kemana ditinggal aja. tadi ayah kemari Neng, cuman babe kagak ada. Terus abang dari mana? Warung kosong. Abang dari mana? Di sebelah kampung. Neng, Iya bang. ini kan ngomong-ngomong kita udah kenal lama nih Neng. Iya emang. Ya gimana caranya kayak gini? Neng emang Neng nggak naksir apa sama Abeng? Ya gimana ya? Eh, Buset, Wait bang. Maaf bang. kenapa Din? Ini bang, saya ternyata tadi saya udah lihat nemuin tuh seruling abang yang dititipin ke saya bang. Lu ngomong sini ya, sini beres. Seruling bang. Yang abang yang hilang gitu. Lihat Udah di ada yang mana? nemuin bang. Lihat di mana lu Din? Di sono bang tadi. Nah, saya juga lah ngeliat neng ini juga bang, sama ngobrol itu, sama yang Ini? cowok yang itu ya. Di mana lihatnya? Pokoknya di situ tuh, di situ pokoknya. Gua ngeliat bang. Nah, terus kenapa tuh bukan pada bengep? Gua dipukul bang, sama dia bang. Wah, benar-benar. yang mana sih Sekarang bang? orang di mana? Orangnya Ah, nggak tahu bang saya. Dia aduh. Di mana bang Udin? Lihatnya di mana? Di sono, Nggak di bagus sawah. beranteman loh bang. saya di ini teh dipukul ilmunya mantep banget teh. Sini. Lu tenang aja Din. Iya. Ada gue, kedepin. Iya. Tenang aja Din. Iya bang. Benar-benar kok. Sabar bang. Wah, bang. Aduh. Kenapa? Orangnya pemudanya ono bang. Mana? Ono bang no. Oh itu. Iya. Eh lu bang. Ini ngapain jalan permisi? Tadi. Ada apa bang panggil-panggil aja? Sini bang. Waduh buset. Ayo punya salah apa bang dipanggil-panggil? Pakai dia nih bang, anak buah gue. Gue bakal balas dendam nih bang. Iya bang, balas dendam bang, tolong. Lu tenang diam. Jadi abang mau gitu. Sakit bang gua Kalau nih. mau gitu, abang jual. Ayo borong. Oke, siapa takut? Siap. Siap. Bang, jangan berantem di sini bang. Nggak Pokoknya bagus. orang wadon lo diam aja. Ini urusan Tenang, orang tenang, laki. Tenang, tenang, abang, tenang, tenang. Wah, ini bener juga ada suling, suling bapak bapak gue, lu colong ya? Abang jangan sembarangan asal mau duit aja. Wah. Lawan bang, lawan. Oh, rupanya abang mau ngajak berkelahi aja. Iya Kita bang, sama lawan, lawan, Bang. lawan. Jamil kok juju. Apa itu bang? Kalau emang abang jagoan, silakan maju. Oh, abang maunya begitu, Mak. Wain bang, justru bang. Bang, bang, gua milih lu bang. Jalan-jalan ke pasar kemis. Oh, iya. Lain pasar kemis yang jalan kaki. Iya. Ayah tahu tuh abang punya kumis. Kita silakan berantem di sini. Oke, siap. Oke. Iya, aduh. Jangan bang. Bang, Lawan bang, ayo bang. Warin justru bang. Ayo bang, terus. Lawan bang. Lawan bang. Bangun lo. Bang, ini ayah mau tanya, Bang. Iya, kenapa ya? Ini abang dapetin suling dari mana, Bang? Kok lu bisa tahu? Soalnya ini suling, sulingan yang punya aja yang hilang. Oh, Bang, abang nggak kenapa-napa. tenang aja, Neng. Abang nggak kenapa-napa. Abang mau tanya, apakah dia benar saudara abang ini? Abang kenali dari ciri-cirinya. Ya, Ini ya. kalung pemberian dari Baba Aye. Rupanya lu adek Aye. Yang selama ini abang cari-cari.